Lelio maluma yo pese pesenga Mayele savili Ile te te liu mai tato pokalame ya sisila mai mo tato tunu ine tato paanga pe ona mai mo mai ai mo lianga fa after tele mtanga lwengo so ifu maloloina tanga lwengo tinama tama itai atina no manga so tai officer of alabla fa pose por DMO fa after for WT media sunga ya Rudy ya ona ya tato paanga ngalele yo fa ona langoina le ni fa moi awina tumu mai manga la tunu ya le uta tu tamu mal bang fai le tamu fai ngala au ngasa le la sisila mai mo la tunu le uta pe na mai la ngasa o le toi vai nga foi lo tamu fai ngale fa kasai sala lu wa fa mo ne piapi so la to saul pokalame o le kirisi masi lo wai smele mai Sai le vao leo mamoi. Sa no fuai ma leo ilo lato lafu mamoi. Fau ta foi. Wa tu mai ate lato le angelu ale li. Wa popula fa tali o mai le mala malamba ole li. Wa matua fefe I lava I lato.
tale tupu. Pauta o mai ai makoi mai sae Jerusalem. Talofa lau fionga he rota. Ma lor soifua malangi ma. Ia. Ole ala savan. Lau fionga he rota. O fea o iai le wa whana mai. O le tupo tangata iuta ia. Aua ua mātoi lolo na fitu sae. O na mātou mai ei lea. Ei whaatu ia te ia. Ya. Tupu tangata iuta ia. Oisu. Ia wale lei. O atu i auto. Ina matua sa ili le nata maititi. Auto ilo. I auto fa iloa mai etea. O au fai o te fial watu. Eifo ia te ia. Whalangu mai. Ia wa leila fiong he rota. Wai o le ofo ni maukala so le o whaalonga ia. Ngai fai mo le kupo ka kayu kaya. Fa pe ala ko se kupu fa ka kia kupu ngai so. Ole ai akang kanga ile pale le lo uluso. O ke makoi o le karia inga ngai ko inga mea o fa alian. Salaelu, tulalo. Daf. Oh,
foi lau ku malulu se yo wa ami foi so langa ma si ku ila tu sai o ma te tonu ole apo ole atu fa pu si mai si ku ubi o isa pia po ki mas ubi ole tu po o yesu ubi o isa pia po ki mas ubi ole tu po o yesu. Isao le ya oi. Ole foi go fa long le kala ningo mai mana ma koi mai sa. Fe me koi pungi sa al finga lol kup. Aya. Sala inga ki ngal kup. Fa fea foi mana kup ka ka yukaya. A la se e mai hai rot sale no fali. Ole sala foi le na la le ma mo na o mai. Olo la tu sa ili le tupo fa na ul fale o man. Io feni tupu wa whanau le whale o man. Whanau I whea? Whanau le whale o man. Ia lau sa ili le tupu leo e ut. Le tupu leo na whanau le whale o man. E wha o le ut. Oi talo whai. Talo sia ia e leo siurungari. Ile sa au wanga leanga iai. Ile nao makoi sa la tu sa ili mo fa tu me alofa mo le tupu wa fa na mai sa fa pe na fo sa ili nga leo ma moe ina wala tu moa sa la tu wi fo mo puno sa fa pe na fo sa ili nga nei nu o sa lai lua wala talata il se lau valus fulu tau sanga. No matu maua Yesu wa whanau i le lau mua i vai ese. I le whaka sa i sa lai lua nei.
sa mātou wifo ma puno nou. Mau whātu mea alofa mo le pepe o le kirisimasi. E hala i lana e kālesia. E o mai lava i le nei afiafi. Josefa Maria, nung sama sa istorya na may yung matua, ifay silwa tau sina nei afiafi. Josefa Maria, nau sama kay nga mula nga may yung makua, fa mo le pepe kio mo tenki fibo. Mga ko le a vea ia le whakauwa e whai maleo le ngeingu o sala ilua. Moli aku le nganga whawhikai kele Josefa Maria. Whawhikai li sa ili malo. Wola le ngeingu. Le ala leo le a kau mo whai akuai, se mea alofa whakauwa. O le konga lea. Sa ko fai o loi kefu mo kia kele. Vage gel mo lai fogo i vai pai pai. O le pipi mo le ele ele. O le kukunga kaume a fale upolu e fa. E ko fa ai le li o ainga. Yesu o lau pule lea. Fa fekai. Kai le fa alo alo. O leo le abo moriaku. E sa mala ulu ma ilinga ngoa. So ia. Kingo i pisanga. A wal fa moi moi le kua e ala le pepe Christmas. O la au leo soifua. Fa ia fa ka wa ai moli ko ele nga fa kai kele Samoa. Ai meiste lo langi malak folasa. Ilo o ko an le lo ka ko ali yo Yesu. Fa kai kele foi sala ilua ilo o ko singal faola. Ore kalo ia le file mu o le li mo i kako uma le nge Christmas so i fua mai e manguia Yes.
le talo whamanuia, tātou wifo ma talo I le tua. Tungo mai ai o mātou runga o manei, ma lunga o lau whanau whantua tua I le lanolangi atoa, e while mō ma le manuia o lau o fio le tua le tamā, le alofa silisili ese o Yesu ke wiso lo mātua li whaola. Ma futai na pea I mātou uma le mana o lo lava nganga pa ia. Nei o il whaavau lau. Mai mom fa fonga tato tunu tawalunga fo il tang fainga le fakasa sala ilua awal fa mo mor proclame mor Christmas lo wainga lewa mai mo le tau tau ia ia maua se fe au tau mon mod doi nei Christmas ia le ngata Samoa nei ia me se mo le tua ile nganga o proclame tato Christmas fatasi mau tato wainga ai me se pa anga o mai mo mai lunga penga te fainang so se ta fole la lang na tua o le whiau, ma le sa vali o le whanau mai o le pepe fau e le ngata ia Samoa, Samoa nei ma so se tafa, ma se fo o whea lava le tafa ke lope o maua ma eta ma whanau o le whakasai sa la ilua sa o tāua le nā mol Christmas o le nei tausanga lua awhi lua sifur ma le wha. Mo le ngang whaafitai tele, sunga le whaafengainga ia mo se malanga, ma le whaletua, ma le paia o le kalesia i o na tafa ese e pe o na tongi aso ma velo maa i le whiau o le tala le lei, me se o sa vali le whanau mai o le pepe o le Christmas le ne whiawhi ma whatotonga le whaafonga anga ma le mai moanga Samoa au tāpena e whawhiloa I le whanau mai o le tātou whaola. Ia toi whale o ina whale ngang whawhitai a tātou paanga I tanga luenga o tinama to mai tai a tina o nuu maanga so tai ia o le tanga luenga o soifo malolo ina ia me se le ofisa o whale whawhosei ia ma le tapiti media ia le fionga ia root mo le sosuani mai tātou Paul Kalame. Salo ia o le aso tae ole la mai monfa fonga le tātou atunu o le tāpenanga le o tāpena mai ei le whakasasa na puta ai toi whaleo le ngang whaafitai le ne whiafi whaafitai ne tātou paanga whaafitai le mai moanga Samoa whai o sala sa mātou ngangana whamangalo le tautua le whakasa TV tātou toi whailua I le aso tae au nu te leina le ne whiafi tō whasoifu. Le leo malu mai o pese pesenga mai ele savili